Wi tid i d-ittwalin TQ5, agraw n tektiwin tuɣal-awen-d, tikkelt-a ad nruḥ ad nkemmel deg tasleḍt, ladɣa d askasi ay yilin ɣef inaw n Saɛid Seɛdi i d-yellan di Paris, amalas n ddurt yezrin. Mazal-aɣ nettkemmil deg-s acku yesɛa azal, nebɣa ad t-id-nessefhem yiwet tanqiḍt tanqiḍt, tikkelt-a s wudem n studio daki, akked sin inebgawen, d aḥric amezwaru ay yilin yid-i ass-agi, yiwen n wudem twalam-t-id yakan, yettekka deg iskasiyen yezrin, waki d Nurdin Rami, ameɣnas n tugdut daki di Montréal. Ad s-iniɣ azul fell-ak a Nurdin. Azul a Racid a gma, azul i yimsefliden n TQ5. Ameɣnas n tugdut d tmagit tamaziɣt nniḍen, tikkelt tamezwarut ad t-id-twalim daki, waki d Ṣaleḥ Ɛemran, ma iniɣ azul fell-ak a Ṣaleḥ. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt ɣef tinnuga, s lferḥ i d-nruḥ s axxam n TQ5. Azul i yimsefliden, timseflidin, aytma, yessetma, akken ma tellam, azul fell-awen. Aḥric akka amezwaru, axaṭer ad yili ḥric wis sin akked inebgawen nniḍen, ad yili, ad d-nawi, akken neqqar s tefransist, l'état des lieux, neɣ liḥala, ama di tmurt n Yiqbayliyen, ama di Lezzayer, ama di Tmazɣa s umata. Ad bduɣ ahat aseqsi amezwaru d Nurdin. Nurdin, ad k-d-ɣreɣ kiki snat n tefyirin, neɣ deux paragraphes, i d-yellan deg winaw n Docteur Saɛid Seɛdi s imeslayen-is akken i d-yenna s tefransist, ad aɣ-d-tefkeḍ tamuɣli-inek ɣef wannect-agi. Akken ur ɣelṭeɣ ara, akken i d-yenna, akken i d-usan, yenna-k dakken, au vu des turbulences internes et régionales qui caractérisent l'actualité, on peut légitimement considérer que les abus et les drames quotidiens qui accablent le pays et plus spécialement la Kabylie, où les rouages qui s'accumulent à nos frontières nous condamnent à réagir et non pas au lieu d'agir. Ok, si tama. Si tama nniḍen, yerna-d, yenna-k, l'urgence de l'heure est bien sûr de sortir ces victimes des cachots, mais nous aurons failli à notre devoir si nous n'ouvrons pas les perspectives qui empêcheront ces forts futurs de se produire. D acu d taɣuri, Nurdin, ɣef snat n tefyirin-agi? Tanemmirt a Racid. Donc, tamuɣli par rapport à wayen akka d-yenna Docteur Saɛdi di sin-agi les paragraphes i d-ɣriɣ, agir versus réagir, nekkini icebbeḥ Rebbi, wagi mačči d amaynut ar ugdud, asmi-s udabu azzayri. À chaque fois, yettarra-yaneɣ, yal tikkelt, yettarra-yaneɣ dans une situation de réaction. Ur ntettu ara belli imagdayen di tmurt n Lezzayer, ils ont beaucoup agi. Ass-agi tamurt n Lezzayer thedder ɣef la laïcité, thedder ɣef izerfan n umdan, thedder isem-is ɣef izerfan n tmeṭṭut, et cetera. Donc, annect-agi, c'est de l'action d imagdayen i t-id-yewwin d lsas i tmurt n Lezzayer uzekka. Maca, d ṣṣeḥ, ma yili lḥers, adabu n Lezzayer yebna ɣef la violence, yebna ɣef lḥers, ɣef imeɣnasen surtout. C'est normal, mbeɛd ad tili la réaction. Neẓra-d akka iɛeddan, les années 80, donc avril 80, neẓra-d en 88, neẓra-d en 2001, ma smektaɣ-d kan les périodes-agi, à chaque fois, le pouvoir algérien, donc, bac ad yerẓ, acu ara yexdem, bac ad ɣ-yerr dans la réaction, akken d-yeqqar Docteur Saɛdi, effectivement, ad d-yesnulfu imeḥbas, donc, ad yerfed imeɣnasen, c'est des détenus d'opinion. Nekkni, effectivement, on doit réagir. Donc, la réaction, ma lecture, la réaction, on ne peut pas échapper. C'est une démarche sciemment programmée par le pouvoir algérien. I wakken ad nelhu deg wayen i ɣ-ixḍan, deg wayen i ɣ-ixḍan yili, ur nelha ara di lebni. Donc, imagdayen, ils doivent réagir, ils doivent construire des projets, et puis ils doivent réagir, plutôt ils doivent agir, et puis ils doivent réagir, i wakken ad bnun isaragen. Tis snat, ɣef imeḥbas n tsertit, détenus d'opinion, n ṛṛay. Effectivement, encore une fois, isem-is, on n'a pas le choix. Ilaq ad nessufeɣ, ilaq ad nnaɣ akken ad nessufeɣ, u nitni, Docteur Saɛdi, une belle phrase i d-yenna par rapport à wannect-agi, yenna-k une société solidaire, une société libre. Effectivement, donc, nekk cukkeɣ ass-agi, acu nezmer ad nexdem deg wass n wass-agi, c'est la solidarité akked les détenus d'opinion, akked twaculin-nsen. Wagi, yecbeḥ Rebbi d aḥric, i wakken i nezmer ad s-nefk i udabu azzayri une réponse comme quoi on n'est pas à plat, on n'est pas abattu par ces manœuvres diaboliques. Tanemmirt a Nurdin. Ṣaleḥ, aseqsi keččini d akken Saɛid Saɛdi il a interpellé, nmu neqqar igzayanen, neɣ les intellectuels, neɣ l'élite, ama n Izzayriyen neɣ Leqbayliyen. Ur yufan ad d-tesmektiḍ, neɣ d-tenniḍ d acu i d-yenna ɣef annect-agi. Tanemmirt a Racid, asteqsi s wazal-is. D tidet, tamsalt les intellectuels algériens, tamsalt taqdimt, nezmer ad nruḥ s amezruy, depuis l'étoile nord-africaine, neɣ depuis la glorieuse révolution 54-62, nwala les intellectuels, à l'instar des gens de l'UDEMA, ur ddan ara, ur fkan ara aḍar ar zdat, armi d 56, armi d 56, ddan di, qrib ad d-nini d ineggura di temsalt n tmurt. Donc, le problème des intellectuels algériens, il a été toujours, on peut dire qu'ils ont été toujours un petit peu timorés, amorphes, laxistes, d ayen i yeǧǧan les forces conservatrices, les populistes, ččan ddunit, ɣeḍlen-d l'obscurantisme f tmurt. Ilḥeq-aɣ-d ass n wass-a, ilḥeq-aɣ-d, Saɛid Saɛdi, c'est à raison, mi d-yenna belli, il a intitulé, je pense, akken d-yenna, les inhibitions intellectuelles et politiques de l'intelligentsia algérienne, des intellectuels algériens. Il a donné, ass n wass-a, tagnit-agi, il a donné l'exemple du penseur Saïd Djabelkhir. Saïd Djabelkhir, qui est un islamologue, un éminent islamologue algérien, libre de pensée. Et il a touché à certains aspects qu'on considère tabous di tmurt-nneɣ, mais ayen d-yeɣli fell-as, la diabolisation dont il fait l'objet est insoutenable. Mais, ugaden-nneɣ, les intellectuels, on n'a pas vu beaucoup d'entre eux se solidariser. Il est carrément isolé. Ça, c'est symptomatique de la démission de certains intellectuels algériens. Donc, ça, c'est-à-dire, lḥal aṭas, yesbeggen-d belli ilaq les intellectuels ad kecmen s annar. Ma yella neǧǧa tamsalt-agi, la liberté de pensée, la liberté tout court, la liberté d'être algérien, ma yella neǧǧa-tt ur nekcim ara s annar, ad nini belli ala, nekkni tamurt-agi ilaq Azzayri ad yidir deg-s akken yettxemmim, yiwen ur yezmir ara ad isers fell-as lbaṭel, ama fell-as, ama s la violence verbale, neɣ s la violence tout court, ilaq tamurt-nneɣ, ilaq ad tili deg-s la liberté. Yefka-d daɣen, même dans le sillage-agi n Djabelkhir, il est allé un peu plus loin, yesmekta-d belli même l'éminent islamologue mondialement reconnu, Mohamed Arkoun, qui n'est plus à présenter, il a été carrément chassé dans une conférence di tmurt n Lezzayer. Il a été chassé par, je pense, par Ghazali, par l'islamiste-nni Ghazali, wala Amasrini. Amasrini. Donc, mačči armi d ass-agi. Mi ara nmuqel lǧiha nniḍen, il a donné un autre étalon d'analyse par rapport à la position des intellectuels, tamsalt n tmurt n Leqbayel di tmurt n Lezzayer. Neɣ ayen umi neqqar l'État-nation, les régions n tmurt n Lezzayer. Yenna-k belli les intellectuels francophones, ceux qui sont pas kabyles, yenna-k ttadden ɣef s idis n tmurt n Leqbayel, mi ara d-ɣlin fell-asen iɛdawen-agi n tudert, les arabo-islamistes, donc ils nous dénigrent, ils nous tombent à bras raccourcis sur tout ce qui respire kabylité. Donc, il y a une frange des intellectuels arabophones, qqaren-ak non, ḥadret tamurt n Leqbayel, d ahmahen-nneɣ, aql-aɣ akk d Izzayriyen, oui. Donc, ils se solidarisent. Mais dès lors qu'on les interpelle sur l'impossibilité de continuer dans le statu quo, qui est intenable, on peut plus gérer l'Algérie d'un angle jacobiniste. Nnan-ak non, kecmen di lmul-nni, la bien-pensance conforme au régime algérien depuis 62 RSA. Qqaren-ak non, ur ilaq ara nebḍu tamurt akka. Mi ara ten-tḥerseḍ aṭas, ad k-inin, mais l'extrémisme diri-t. Ils vont aller tout de suite comparer la question amazigh neɣ kabyle avec l'extrémisme islamiste pour balancer ça. Donc, ilaq ad neqqim toujours di lmul-nni arabo-musulman, ça c'est intenable. Tamurt-nneɣ tettsa, tamurt-nneɣ meqqret, c'est le plus grand pays d'Afrique. On peut plus continuer dans le jacobinisme. Saɛid Saɛdi ikemmel deg wawal-is, yenna-k, ma yella ur nmuqel ara akken ilaq tamurt-agi n Leqbayel, s wayen i tesɛa de différence, oui, il y a la région de Kabylie, elle est distincte. La région de Kabylie, elle n'est pas comme toutes les régions d'Algérie à plusieurs égards. Ceci dit, on n'est pas meilleur, on n'est pas mieux que les autres. Seulement, on est différent. Donc, ma yella ur nebɣi ara ad nmuqel ayagi s wul zeddigen, yenna-k am akken on veut pas reconnaître l'Algérie dans sa pluralité. Tanemmirt a Ṣaleḥ, taneqqiḍt-agi i d-tenniḍ akka tura, ad d-uɣaleɣ s useqsi nniḍen. Tura ad nruḥ ɣer Nurdin. Nurdin, a Nurdin, Saɛid Saɛdi, yenna-k ɣef udabu-agi azzayri, gar la remise en cause-ines ad imuqel ɣer zdat, amek akka ay tsuffeɣ tamurt si ṭṭlam i di tella tura, neɣ tuɣalin ɣer deffir n yiseggasen n 70, pour ne pas dire la dictature, ixtar abrid-agi wis sin. Iḍegger llum aṭas, aṭas, ladɣa ayen imu neqqar tamsulta tasertant, neɣ la police politique, yeqqar belli la police politique di Lezzayer, netta akk i d aɣbel ameqqran, acku d mmi-s n tuddsa-nni n temsulta tuffirt, neɣ srabes uffiren, le KGB n Rrus. Yenna-k mazal si lɛeqliya-nni, le KGB n Rrus, la police politique, nettat akk i d aɣbel, c'est elle qui empêche les choses d'avancer. Dagi ɣur-s, docteur Saɛid Saɛdi izga ihedder-d fell-as. Yenna-k asma, quand elle sera dissoute, cette police politique, ahat dinna ad frun akk lecɣalat. Acu d taɣuri-inek ɣef annect-agi? Nekk cukkeɣ, Rachid, le régime algérien n'a jamais changé depuis le forfait n 57, asmi nɣan Ɛebban Remḍan, ḍefren-t-id le forfait sur le GPRA. Alors, pour moi, c'est une continuité, il est dans la continuité. Mbeɛd, ma kif d-nɛedda l'émission, il y a des mutations. Ça veut dire, nesɛedda la période Boumediene, la période Chadli, mbeɛd Zeroual, après Bouteflika, et cetera. Tura uɣalen d wigi, mais le fond du régime algérien est un fond dictatorial. C'est-à-dire, c'est des mutations parce que, dépendamment des acteurs politiques, wid i yellan du moment, Bouteflika, mais asmi d-yusa, il s'est imposé d'une certaine façon. Parce que je ne suis pas un 3 ou 4 présidents, c'est un militaire. C'est-à-dire, il a une donne, qui est une touche civile, entre parenthèses, c'est le pouvoir algérien, mais qqimen toujours des lsas n uxxam. Donc, nekk cukkeɣ ad ibeddel. Mbeɛd, il se manifeste avec plus de cruauté. Ttbanen-d s wudem-nsen n ṣṣeḥ mi ara d-afen, isem-is, abrid. Tikkelt-nni iɛeddan, asmi iɛedda Tebboune, asmi t-sɛeddan, ma tecfam, tella une image i d-yeffɣen, tella yiwet, une photo, teffeɣ-d anda Tebboune yestenyi, il paraphait des documents, llan deffir-s waḥed cinq neɣ six militaires. Wagi, c'est l'image. C'est l'image de la, on est de retour. Donc là, ma nuɣal exactement ar useqsi-ik précisément, effectivement, anwa amagday, neɣ anwa aserti ay yebɣun ad tili une police politique di tmurt-is? Anwa? D asirem i nebɣa, d asirem i nessarem, effectivement, ad tettwakkes la police politique-agi, ur tt-bɣan, nnan-tt-id akk même les partis. Acu? Ur ǧǧiɣ ara deg pouvoir algérien, donc, tant qu'il est en place, akka yella le régime akka yella, ur tettwakkes ara. Ilaq ad d-nini belli nekkni s imagdayen nesɛa amur-nneɣ. Donc, absolument, à chaque fois maintenant, nous sommes dans nos divisions, nous sommes polarisés. Aql-aɣ yal yiwen anda yedda. Nekk cukkeɣ nettekka di yir tudert n wayeg-nneɣ ass-agi. Nettekka, Rachid, donc ilaq ad nettu annect-agi, on doit reconnaître nos erreurs, i wakken ad nẓer zdat. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, grosso modo, tattwakksa, isem-is, la police politique, ur telli ara gar ifassen-nneɣ. Axaṭer annect-agi, ilaq-as une prise de pouvoir, même si tezmer ad tili c'est une réclamation, c'est une demande, c'est une demande, et cetera. Mais tettwakkes ara, tant que ur tettwakkes ara, parce que qqareɣ c'est l'essentiel. Tanemmirt a Nurdin, a Ṣaleḥ, dduɣ alamma d ɣur-k. ladɣa taneqqiḍt taneggarut i d-tudreḍ gar les rapports Kabylie akked le reste de l'Algérie, notamment le rapport entre les deux élites, enfin, surtout l'élite arabophone. D-iniɣ ayen i d-yenna Saɛid Saɛdi, ur k-id-steqsiɣ. Acu i d-yenna deg wawal-nni ad d-ḥyuɣ, la Kabylie, yenna-k, n'a pas à ressembler aux autres régions d'Algérie. Yenna-k dakken Saïd Saadi, il sous-entend se référer aux résolutions du congrès de la SOMEM en reconnaissant les spécificités culturelles et régionales. N'est-il pas judicieux d'aller mettre fin au jacobinisme et de donner les pouvoirs aux régions ? C'est ainsi que, justement, il interpelle, qui était l'élite arabophone, asen-yeqqar, vous devriez tenir compte de cette donne qui est très importante, ahat qui est peut-être la source du blocage i yellan gar, en termes de communication, gar Leqbayel akked wiyaḍ. Aseqsi-w d akken ahat acu-agi i yeǧǧan le Hirak, neɣ amussu-agi, ur ḥemmleɣ awal-agi Lḥirak, akken ur t-nḥemmel ara yakk, amussu-agi n Furar n 2019, ur yessaweḍ ara lmerɣub-is, ahat si le blocage-agi i yellan au niveau de, isem-is, enfin, akken nniḍen, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, qu'est-ce qui a fait l'essoufflement du mouvement février 2019 ? Oui, l'essoufflement du mouvement 2019, il y a plusieurs paramètres. Seulement, akken i fehmeɣ acu i d-yenna Saïd Saadi, Saïd Saadi, il va pas aux conséquences. Plutôt, il va pas, oui, il va pas aux conséquences, médecin qu'il est, et Saïd Saadi s'attarde pas aux symptômes. Saïd Saadi yettruḥu ansi d-yekka waṭṭan. Donc, Saïd Saadi, il consulte toujours l'histoire, il appelle toujours l'histoire pour voir acu i ɣ-d-yessawḍen ɣer l'impasse yecban tagi. Amussu n 2019, mi d-yebda, yebda-d les premiers 6 mois notamment, c'était un mouvement d'essence démocratique. La démocratie est scandée partout sur les quatre coins du pays, des familles entières sortaient et tout. Mais à un certain moment, il y a le courant islamiste, notamment les gens de Rachad, donc ils ont commencé à distiller leur slogan. Donc, nnan-as, tamurt, nihni fran-tt, les islamistes-agi fran-tt deg uqerru-nsen, tamurt n Lezzayer ilaq ad tt-cudden vers l'Orient fantasmé. Donc, ils ont commencé à distiller leur venin, leur slogan, et puis à diaboliser les démocrates. Et toujours une certaine élite, elle veut pas assumer le combat franchement démocrate. Donc, la faille originelle, le péché originel, la faille originelle, elle est dans ce que l'élite veut pas construire la nation algérienne fidèle à son histoire et conforme à son destin de modernité, d'ouverture sur le monde. Nous sommes sur le bassin méditerranéen. C'est toutes ces questions-là que certaines élites, certains acteurs politiques, notamment, mačči les islamistes-agi nessen-iten, mais ayen i iḍurren aṭas amussu-agi n 2019, c'est, ssawaleɣ-asen les sous-traitants des islamistes, iqeddacen n yinselmen, ils ont toujours diabolisé les démocrates algériens. On est toujours suspect, mais nitni kullec ḥlal fell-asen. Je me rappelle de l'appel à la désobéissance civile qui est venu des rues algériennes. C'est les citoyens algériens qui veulent vraiment un changement radical. Nnan-ak, il faut passer à la vitesse supérieure, il faut aller vers la désobéissance civile. Il y a d'autres acteurs politiques qui ont pris le relais. Saïd Saadi, il a amplifié ça, il a expliqué. Et puis, ils sont tombés à raccourci fell-as, ur s-ǧǧan ara, il manquait plus à le lyncher physiquement. D'ailleurs, ils ont essayé de le faire. Donc, l'essoufflement de cette révolution, c'est principalement les islamistes. Et puis aussi, ce qui a fait beaucoup de mal à cette révolution, c'est l'aile molle, neɣ amorphe, qui c'est des démocrates, qui veulent pas s'assumer en tant que tels, qqaren-ak non, mazal, ils veulent pas donner un visage à la révolution de 2019, ils veulent pas de projet clair, ils veulent pas de les préalables démocratiques, nnan-ak mačči tura, ar melmi, aha, umbeɛd, mi neɣḍel adabu, ad nwali. Donc ils ont tergiversé et puis ils ont dévitalisé toute l'énergie qui était dans les premiers mois au sein de la révolution. Donc elle s'est essoufflée, malheureusement. J'espère qu'elle va reprendre. Ur neẓri ara melmi. Mais les principales causes, c'est le populisme. C'est le populisme des alliés des islamistes. Ugad, si je vais un peu aller un peu à la polémique, mais tidet, ilaq ad t-id-nini, agad yestenyan au départ, mars 2019, mi tebda tekker mliḥ mliḥ, yestenyan une feuille de route avec Rachad, qui est Rachad dans la tête pensante, c'est Dhina, Dhina qui a assumé publiquement l'assassinat de Tahar Djaout. Donc, d wigi, nezmer ad nini Samir Bouakouir, Tabou, Mohsen Belabas, wi akk i yefkan afud i yinselmen. Ils sont allés dans la réclame de l'islamisme. Ils ont trouvé un bouc émissaire pour bac ad sɛun amkan gar-asen, pour avoir leur place parmi ce magma. Donc, il faut trouver un bouc émissaire, un démocrate conséquent qui tient tête, la digue démocratique. Il faut le diaboliser pour être salué par leur partenaire. Et c'est ce qui a fait mal la révolution. Mi ara tesleḍ belli akinin ur ilaq ara ad nessekcem l'idéologie, la démocratie, mačči tura, c'est de l'idéologie. Moi, je me demande, le peuple yettsuɣu la démocratie, la démocratie, c'est pas un concept vide de sens, la démocratie, elle a des bases, tesɛa leqwanen, tesɛa isulas ɣef wacu i tebded la démocratie, la démocratie, la liberté d'expression, la liberté de culte, la liberté de conscience, le droit entre, l'égalité entre hommes et femmes, la non-violence, c'est tout ça la démocratie. Nihni nnan-ak non, arǧu. Mais mi s-truḥeḍ ɣer tidet, akini non, akini kečč tebɣiḍ ad tdiviziḍ, tu fais le clivage, tu es clivant. Et c'est ce que nous, akini, personnellement, je voudrais pas parler de ma personne, mais ttruḥuɣ di temdint-agi n Montréal, yal lḥedd nxeddem les rassemblements. À chaque fois qu'on prend la parole pour défendre à drapeau déployé l'Algérie démocratique, pleinement progressiste, iqeddacen-agi, les islamistes, toujours ils nous tombent dessus. La division, la division, la division. Alors que les vrais diviseurs, d nitni, d les islamistes, d iqeddacen-agi-nsen. À titre d'exemple, mais qui est très emblématique, je me rappelle de l'épisode d'un eurodéputé, isem-is Raphaël Glucksmann. C'est un eurodéputé. En novembre 2019, il voulait déposer une motion de soutien pour la révolution algérienne, pour la liberté de conscience. Ben, ɣlin-d akk fell-as, ɣlin-d fell-as, l'ingérence et tout. Mais l'ingérence, nihni les islamistes-agi, ad ttnejmaɛen anda i sen-ihwa, d wid i sen-ihwa, ad ttnejmaɛen avec les Qataris, ttawin-d idrimen de partout. Personne, personne, j'ai pas entendu, du moins la frange molagi, non, la frange amorphe des démocrates, je les ai pas vus vilipender les islamistes-agi. Iɛdawen n tmurt, ceux qui veulent attenter à la démocratie, c'est des antinationalistes, mais wigi, non, ça passe. Je vais reculer un peu plus loin. Kini, tamsalt les années 90, ça m'a beaucoup marqué. J'ai eu des amis mmuten, j'ai eu des amis égorgés. Ça nous a tous traumatisés. Cfiɣ, c'est pas pour revenir, c'est pas pour la polémique, mais mi ara d-inin, kunwi s les démocrates, neɣ s les modernistes, kunwi tbeṭṭum akka, teddam akked wiyaḍ, alors que dans les années 90, en mars 95 exactement, asmi yeḍra le contrat de Rome. Izzayriyen akk slan yes, le contrat de Rome, semman-as Sant'Egidio, tamezwarut di tmurt n berra, la main étrangère. Tis snat, ɣur lkuffar, akka i s-qqaren, chez la communauté chrétienne. C'est la communauté chrétienne qui a initié, qui a financé, Ben, ruḥen, les populistes, les islamistes, ruḥen ɣer dinna. C'est passé comme une lettre à la poste. Am akken fell-asen ḥlal, nihna ad nejmaɛen akked wigad sen-ihwa, mais un moderniste, un démocrate conséquent, mi d-ibder tamsalt la solidarité, tamsalt la démocratie, neɣ tamsalt la modernité, as-ini non, kunwi akka, kunwi akka. Imaginez si c'était Saïd Saadi, neɣ Hachemi Cherif, neɣ un démocrate conséquent qui s'était réuni di Rome chez des chrétiens. Ad tɣeḍlen fell-as igenni. Mais c'est passé comme, c'est pas pour polémiquer, yelha neɣ diri-t, wagi, c'est l'histoire qui va en juger. Mais j'interpelle les consciences de nos sœurs et de nos frères algériens, kabyles, ad ẓren belli yeɣli-d lbaṭel aberkan ɣef les démocrates. Et ça, annect-agi, yani, le pouvoir i t-yebɣan si zik, si 62, c'est lakul, c'est lakul usée, lakul leǧwameɛ à outrance. Mais je suis pas contre ddin, mais la religiosité nocive, et dans chaque quartier, il y a deux, trois mosquées. Et c'est, qqaren-ak Kateb Yassine, ils font trois, cinq réunions par jour, un congrès par semaine. Et c'est tout ça qui a préparé l'Algérie obscurantiste, l'Algérie intolérante et l'Algérie contre elle-même. Tanemmirt a Ṣaleḥ, tanemmirt imi d-tuddreḍ aɣerbaz, lakul. D acu-agi ad seqsiɣ, ad s-fkeɣ i Nurdin, d akken akaram neɣ le dossier, asentel neɣ le thème-agi n uɣerbaz, neɣ asegmi, l'éducation, d ayen i yerḥan Docteur Saɛid Saɛdi, yezga ihedder-d fell-as, d akken d lakul i yetteẓẓun, ur nteẓẓu ara tussna deg warraw-nneɣ, deg warrac, di dderya, maca tteẓẓun lkaruh, la xénophobie, akked tasnakta, l'idéologie. Docteur Saɛid Saɛdi yenna-k d akken ur fhim ara amek nitni tteẓẓun di dderya neɣ di Lezzayer s umata annect-agi, maca arraw-nsen ttawin-ten akkaki ar tesnawit Alexandre Dumas, ad tmuqlem kan ad ten-srulen akken i ɣer akkenni ad lemden tussna. A wi yufan ad tefkeḍ taɣuri-inek ɣef annect-agi, a Nurdin. Uqbel ad fkeɣ taɣuri ɣef annect-agi, bɣiɣ ad as-d-rreɣ i Ṣaleḥ, parce que yella wanda ur wufqeɣ ara Ṣaleḥ deg kra n temsal. Maɛlic. Asmi s-ɣriɣ le discours n Docteur Saɛdi, grâce à Ṣaleḥ, justement, netta yura-t-id, il l'a partagé écrit sur sa page Facebook. Ouais, au passage, TQ5 texdem-it sous forme écrite, en vidéo, avec image. Avec image pour que les gens puissent le relire à l'aise. Ok. Facilement. Voilà. C'est vrai. Mais voilà, effectivement. Le docteur Saɛdi yehder-d ɣef le projet, l'avant-projet d'Algérie libre et démocratique. Anda yella parmi les signataires, ar ass-a n wussan signé par 25 000 Algériens. Enfin, 25 000 signataires, je pense, des Algériens. Mais ur tettu ara, parce que nekkini des fois, d'ailleurs, ttarraɣ tajmilt srid, et puis ttarraɣ tajmilt di berra, kra imeɣnasen yella, ttarraɣ tajmilt. Et puis, effectivement, c'est docteur Saɛdi, Ferhat Mehenni, arrac n tmanyin akken ma llan, wid ten-id-izwaren, tajmilt-nsen d tameqqrant, nekkni ad neṭṭafar abrid-nsen, il est important de signaler. Saɛid Saɛdi yettu, neɣ ur ẓriɣ ara pourquoi, c'est une reproche que je fais pour son discours, yettu le manifeste pour une nouvelle Algérie, anda yella Ali Brahimi, il était même coordonnateur. Il a le PAD, le PAD aussi, le Pacte d'alternative démocratique. Ixedmen une panoplie de partis politiques. Il a l'URCD, il a... Effectivement, le FFH, le MDS, et cetera. Donc, il y a une panoplie de partis politiques. C'est-à-dire, la vision, c'est-à-dire les voir comme des sous-traitants de l'islamisme, je ne suis pas vraiment d'accord. Parce que tenniḍ-t-id ar taggara, parce que la réponse, tenniḍ-t-id comme quoi, isem-is, tella ssebba, wannect-agi. Amek armi Izzayriyen, il leur est plus facile, ad awḍeɣ justement s usteqsi-ik, d'adopter une, isem-is, ce courant arabo-islamiste qui est le cancer d'Algérie. Wagi d problème, wagi d lsas, Lezzayer, lsas n... Ah, d amezwaru d wa. D wagi, wagi d, nekk ttwaliɣ le problème n Lezzayer, c'est comme un iceberg. Iwsawen, tella l'économie, tella la politique, et cetera. Ayen yeffren, c'est l'identité. Ass-agi, mi d-nehder ɣef la nation, j'ai rapproché de la nation, la nation algérienne, pour moi, n'est pas définie. Ad k-steqsiɣ kečč, d tamaziɣt, ad steqsiɣ yiwen d taɛrabt, et cetera. Donc, on n'a pas encore défini la nation algérienne. Je la vois pas comme nation. Et puis, est-ce qu'il y a une seule nation ? Il y a plusieurs nations. C'est une question pour laquelle il faut répondre. Donc, bac ad d-uɣaleɣ ar wacu d-thedreḍ a Ṣaleḥ, nekkini, on ne devrait pas incriminé, smisna, accusé, même avec des termes les plus doux possibles, la classe politique de la mouvance démocratique. C'est vrai qu'il y a des accointances akin wakka, llan wid yettwalin belli le mouvement islamiste-agi, il est incontournable, ce qui n'est pas mon cas. Mais qui, je respecte un petit peu la démarche des uns et des autres. Xaṭer ass-a n wussan, ulac azzayri i yebɣan ad yebnu tamurt di Lezzayer, ad tt-ixdem weḥd-s. Ça veut dire le choc idéologique, ur cukkeɣ ara ad nerbeḥ deg-s. Siwa iḍ wayeḍ. Wagi, ma wagi, c'est une petite mise au point, c'est-à-dire même dans le texte de docteur Saadi, il a fait juste allusion au pacte. Donc, s wazal-is, c'est le plus dense. Alors, c'est le plus dense, le pacte, il y a une dizaine de pages, je pense, minimum, puis signé par beaucoup de personnes, mais là aussi, il faut le dire. Manifeste pour une Algérie libre, l'ancien député RCD, justement. Il y a le pacte aussi qui est signé, c'est pas facile, parce que quand tu écris, tu as une latitude d'écrire ayen i k-yehwan. Imagine dans un, anda tjemɛeḍ aṭas ipartiyen, yal yiwen avec ses tendances, c'est très difficile de faire une union. Dans le mouvement associatif, c'est pas facile d'unir les voix de plusieurs personnes. Exactement. Donc, nekkini ad s-nerr tajmilt i yimeɣnasen akken ma llan. Je crois qu'il y a beaucoup de mauvaises intentions à ces mecs-là. Ça ne cause, mais je crois, ass-agi, je crois, tadukli, tin ara yawin s ayla. Mais par contre, wagi, je te rejoins à 100 %, Salah, les préalables démocratiques, on peut pas fuir. On peut pas fuir les préalables démocratiques. Ilaq ad ilin d lsas tugdut azekka. Je peux pas négocier, ma yella lliɣ d amaziɣ neɣ ur lliɣ ara, je peux pas négocier la laïcité, c'est des choses sur lesquelles je, ur zmireɣ ad ruḥeɣ vers une constituante avec un demande kra, sans discuter de ça. Parce que la constituante, Lezzayer, tamurt n Lezzayer, tebna ad nini justement, par rapport à uɣerbaz, l'école algérienne est une école idéologique. Elle est basée sur l'idéologie arabo-musulmane. Am akka d-nniɣ, Alexandre Dumas, les lycées français, et cetera, c'est réservé pour les enfants. Donc, arraw-nsen ad ceggɛen ad ɣren di lakulat, di tussna, iɣerbazen n tussna. Nekkni ad fken l'idéologie, bac ad neqqim d aɛraben d inselmen, ce qui est le cancer d'Algérie, wagi d taɛrabt tineslemt, wagi d le cancer n Lezzayer. Et puis, effectivement, les dessins banen, les dessins banen. Ur nezmir ad nceggeɛ mmi-s ar Fransa, ad t-iceggeɛ kan dinna di Lezzayer, parce que ad t-yettwali yal tameddit. Et puis l'école algérienne pour les pauvres et pour les pauvres. Tout à fait. Tanemmirt, Nurdin. Aseqsi, Rachid, ila uskasi, xaṭer yerra-yak-id ad s-d-terreḍ. Tout à fait. Kmi d-bedreɣ la frange molle des démocrates, c'est pas toute la frange qui est aspirée par le tropisme islamiste. Mais il y en a, tebdreḍ Ali Brahimi, que je salue au passage. C'est un grand militant, mais llan wiyaḍ, quand je vois un tabou qui tire sur tout ce qui bouge, un tabou di taddart-is, iruḥ ihedder s taɛrabt, di tmurt n Leqbayel. Tabou, yenna-d belli drapeau-agi amaziɣ, je pourrai jamais le brandir. Di tmurt n Leqbayel. Tabou, il cache toujours les démocrates. Tabou, il ne cache pas ses accointances avec Dhina, avec Rachad. Tabou, c'est quelqu'un qui n'assume jamais une Algérie foncièrement progressiste, démocrate, à drapeau déployé. Tabou, yenna-k, ça fait rire. Yenna-k, oui, la démocratie, mais في المبادئ الإسلامية. Nuɣal ur tinna n zik, le FLN, c'est carrément, c'est le FLN bis. Donc, avec un peu plus de bagout. Tabou ihedder, sinon, mais je parle pas de Saïd Sadi, mais tikti-nni-inu, mi d-bedreɣ les démocrates-agi amorphes, oui, tidet, fkan tayet i les islamistes. Je pourrais parler aussi de la désobéissance civile, asmi d lɣaci i tt-id-ibedren deg iberdan, Saïd Sadi il a repris ça, ben, Mohsen Belabas, c'était parmi les premiers qui l'ont vilipendé. Xaṭer Mohsen Belabas yettekki dans cette alliance avec les islamistes de Rachad. Xedmen, xedmen-as une feuille de route, tout le monde peut voir. Il y a eu Kamal Guemmazi, il y a eu Bouchachi, ils étaient neuf compères akken i dduklen pour la feuille de route-agi n Rachad. D'ailleurs, Muḥsen Belɛebbas yeffer imeɣnasen-is, non, non, smiḥ Nurdin. Non, axaṭer être démocrate, il faut être conséquent. Être démocrate, il faut être conséquent. Axaṭer, il suffit pas d'agréger autour de soi des appareils puis dire, c'est ça la démocratie. La démocratie, il faut l'assumer en tant que telle. La démocratie, c'est l'Algérie plurielle, fraternelle, l'Algérie de tolérance, l'Algérie où il y a la liberté de conscience, la liberté de culte, toutes les religions doivent avoir leur place di tmurt n Lezzayer, ulac win ara d-iɣeḍlen lbeqq ɣef wayeḍ. Kif twali, dit clairement en algérien. ما كاش اللي يطيح البق على واحد آخر. Tu es algérien, je suis algérien, je vis mon algérianité. Akken ilaq, pour peu que je dépasse pas mes limites. Mais wigi, nnan-ak non. Nnan-ak, d'ailleurs, llan kra, même seg-sen, nnan-ak, vous pratiquez l'exclusion. C'est-à-dire, c'est quoi ? Ils font allusion, belli les démocrates, ils excluent les islamistes du débat politique. C'est-à-dire, pour eux, il faut se laisser égorger par un islamiste, il faut se laisser abattre par un islamiste, sinon, tout de go, aussitôt que tu lèves la main ou le doigt pour dire arrête, ils vont t'accuser belli tu fais dans la division. Ça, c'est terrible, c'est une régression, c'est une régression très grave dans le camp des démocrates, dans la société civile. Mais annect-agi d adabu i t-yebɣan, c'est fait sciemment, qasen-tt. Ṣaleḥ, wala Nurdin, twufqeḍ ara Ṣaleḥ di yiwet n tenqiḍt? Oui, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Maɛlic, ini-t-id. Fkiɣ ḥaǧa meqqren i usteqsi-agi, mais d asteqsi s wazal-is, wagi d ṣṣeḥ, c'est la perspective, et cetera. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, c'est-à-dire, nekkini, je voudrais qu'on soit indulgent, ad nḥader ciṭuḥ imeɣnasen akken ma llan, axaṭer nekkini ɛidi l'info idéologique di yal ameɣnas. La génération de Saïd Saadi, Ferhat Mehenni, Remḍan Ɛeccab, et cetera. Ali Brahimi. Ali Brahimi, c'est une génération qui n'a pas été contaminée, entre parenthèses, par l'école idéologisée. Ɣran deg uɣerbaz n tmusni. Wagi, c'est très important à prendre en considération. Les ravages de l'école algérienne tḥuza les acteurs politiques, il faut pas qu'on l'oublie. Et puis, vraiment, il faut pas aller dans la logique de la confrontation. Parce que nɛedda-d, Lezzayer tɛac un drame, plus de 200 000 morts, des milliers de blessés, mačči kan un drame, des drames, seg wasmi tekka tegrawla, balak. Ur bɣiɣ ara, ça veut dire, azekka Lezzayer ad yili d azekka umennuɣ gar imagdayen. Ad k-d-fkeɣ des exemples. Le pacte-agi, le pacte de l'alternative démocratique, signé des individus que tu viens de citer. Et puis le pacte-agi, il n'est pas complet, tu vois. Ameɛna, yesɛa azal-is. Llant daxel-is les valeurs démocratiques. L'égalité gar urgaz akked tmeṭṭut, la laïcité, llan akk wigi. Liberté de conscience, llan akk wigi. Donc, ma bɣa, ma yella llant tuccḍiwin, c'est-à-dire, kra n yergazen n tsertit, neɣ kra n tlawin n tsertit, par rapport ar wayen i d-neǧǧren, ayen i d-lḥan di tsertit, nekk ur cukkeɣ ara yella urgaz n tsertit ur neɣriḍ ara. Nekkini, ça n'existe pas. Il n'y a pas d'idéal. Il n'y a pas d'idéal. D acu kan i c'est-à-dire, ur cukkeɣ ara nesɛa lfayda ass-agi, ma nerna-d lḥerṣ ɣef yiman-nneɣ. Axaṭer toute action a une réaction, et puis nekkini qqareɣ, on a plus de choses qui vont nous unir que qui vont nous désunir. Wagi d message, c'est-à-dire, ur bɣiɣ ara ad ilin imagdayen, qui je les vois toujours comme, isem-is, démocrates, ama d Ṭabu, ama wigi n Marcel Belabes, et cetera. Même si j'ai beaucoup de réserves par rapport à wacu xeddmen, on n'est pas parfait, ça. Ulac wi yellan yeksa kullec, yeksa, yeksa. Ṣaleḥ, d askasi. Ah, oui, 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 oui. C'est un débat apaisé. Xaṭer d aseqsi aneggaru, qala ad ken-id-seqsiɣ ɣef l'alternative démocratique, amek i tettwalim, dɣa atan yebda-tt-id Nordin, kemmel-itt kan keččini, ad as-d-terreḍ. Oui, ad as-d-rreɣ juste un petit peu, mais c'est pas pour polémiquer. Non, ma ara d-iniɣ annect-agi, voilà, c'est pas pour, y a pas de haine, y a pas de haine, y a pas, mais pour aller au fond des choses, on peut pas s'accommoder des choses superficielles. Il faut aller au fond des choses. Acuɣer, aseqsi, acuɣer tagrawla ur telḥi ara ɣer zdat? Parce qu'ils veulent pas donner un visage. Ils veulent pas donner un visage démocratique. Ils veulent pas de projet clair. En d'autres termes, il n'y a pas de préalable démocratique. Non, non, c'est les islamistes avec le pouvoir. Et il faut pas qu'on se leurre, aytmaten, tiyessetmatin, il faut pas qu'on se leurre. Les islamistes avec le pouvoir, aɛdaw-nsen d tugdut. Ẓran belli ma tella tugdut, c'est fini pour eux. C'est fini pour la tugdut, c'est le revers, c'est respect du choix de tugdut, c'est le contraire de la dictature. Alors que le militarisme, c'est la dictature en képi. L'islamisme, c'est la dictature avec un turban. Donc, wigi, les islamistes akked le pouvoir, ur bɣan ara s-fken udem i tegrawla, mais le problème, mačči d nihni, wigi nessen-iten si zik, mais wigad i yefkan afus i yinselmen-agi. Agad mi ara waliɣ stenyan akked Rachad, i d-yini Nourdine, c'est tabouche n démocratie, stenyan akked Rachad, la feuille de route-nni, elle est sur les réseaux sociaux. Ma yella walaɣ belli la liberté de conscience, tamaziɣt, la régionalisation, donc la décentralisation, tout ce que appelle l'Algérie moderne de demain, est-ce qu'ils existent di la plateforme-nni? Je pense pas. Medden akk bɣan, zemren ad tt-ẓren. U tis snat, ce qui a fait beaucoup de mal, je reviens, c'est que wigi, les démocrates amorphes-agi, ils tombent toujours sur les nôtres. Ils tombent toujours sur les modernistes, les démocrates conséquents. C'est ce qui a fait mal. Mais c'est pas une question d'individu, Tabou, mais c'est ce qu'on a vu dans cette révolution. Ugin ad s-fken udem, Tabou, mi ara yettnejmaɛ di Tizi Uzzu neɣ anda, neɣ di Lezzayer tikwal, la ilaha illallah, Tabou, ttsuɣun la ilaha illallah, Tabou, Allahu Akbar, Tabou, c'est terrible. Un démocrate, il fait appel à la manipulation de la religion. Moi, je vois pas en Tabou un démocrate. C'est le cheval de Troie dans le camp des démocratiques. C'est comme ça que je le vois, argaz-agi. Je le dis, j'ai pas de rapport personnel avec lui, mais c'est les gens comme lui, Bouchachi et les autres qui ont fait beaucoup de mal à la révolution. Tanemmirt a Ṣaleḥ, qalat, mačči tettuɣ, mais ad zegleɣ usteqsi-agi, maca bɣiɣ ad nekfu kan yis, a Nordine, ayen i mu-qqaren abeddel umezruy neɣ la falsification de l'histoire, annect-agi ihedṛen-d s telqayt fell-as Docteur Saɛid Saɛdi, u yezga daɣen iheddeṛ fell-as am l'éducation, la falsification de l'histoire d allal gar ifassen n udabu i wakken ad ireṣṣi tadikturit-ines, yenna-k s imeslayen-is, ten-id-awdeɣ, smenyafeɣ ad ten-id-awdeɣ akken i ten-id-yenna Docteur Saɛid Saɛdi, yenna-k la falsification de l'histoire ancienne et contemporaine est un outil essentiel et du conditionnement de la construction de la conscience algérienne. A wi yufan ad d-tiniḍ iwacu Docteur Saɛid Saɛdi, il insiste sur la falsification de l'histoire. Absolument, parce que Saɛid Saɛdi, uguren-is, cfiɣ dagi di Montréal en 2018, mi d-yusa, yenna-k ad semḥeɣ kullec i udabu azzayri, ur smiḥeɣ ara le fait mi yerẓa akk aɣerbaz n Lezzayer. Deg uɣerbaz n Lezzayer, amezruy. Exactement. C'est lié, absolument. Donc, voilà, l'école algérienne tebna effectivement ɣef l'idéologie arabo-musulmane, tcudd ar ɣur-s amezruy arabo-musulman. Ça veut dire, ass-agi, on fait l'apologie de l'islam, on fait l'apologie de taɛrabt, am akken d ay yellan di tmurt n Lezzayer. Imyura, isem-is, Izzayriyen, mačči kan Leqbayel, ttwakksen si les programmes scolaires. Amezruy n Lezzayer, beddlen-as abrid, acḥal tikkal des scandales par rapport à l'imurana, et cetera. Donc, cuddeɣ-t carrément, cuddeɣ-t s amezruy, cuddeɣ-t s uɣerbaz. Donc, la falsification de l'histoire tettwaxdam parce que ulac anwa tuɣeḍ am llufan. Donc, win meqqren, il a les moyens ad iɣer anda nniḍen. Mais llufan ma as-tefkeḍ ad tessewweḍ seg wasmi ay s-tesniḍ, ad s-teqqareḍ kečč d aɛrab, d azzayri, d taɛrabt i d isem-is i d aḍun-inek, i d tutlayt-inek, neɣ lejdud-ik d wigi, et cetera. Donc, tu vas l'identifier à son identité qui n'est pas la sienne. Ass-agi, ethniquement, Izzayriyen, ils sont à 94%, à 95% peut-être, j'ai pas de chiffres, mais attends, c'est pas des chiffres que j'ai vérifiés. Mais Imaziɣen deg idammen, llan wid ixeddmen des tests ADN, ça existe tura. 1 500 000 à 2 millions n Lezzayer, txedmeḍ test ADN, ad ẓren d acu. Mais ils sont aliénés. D acu i yerẓan Izzayriyen ass-agi? Aliénés. D aɣerbaz en premier lieu. D aɣerbaz. Yerẓa-ten ẓẓur, Yerẓa-ten uɣerbaz. Donc, comme perspective, bɣiɣ ad necbeɣ s Wagi d aseqsi i sin yid-wen, ad bduɣ, ad tekfu Ṣaleḥ, la perspective démocratique, amek i tettwaliḍ? Amek i tettwaliḍ, Ṣaleḥ? Donc, puisque nehder ɣef discours essentiellement, il est inscrit dans le cadre nord-africain, c'est-à-dire, c'est le meilleur cadre i wakken ad nẓer zdat, yefka-d des exemples, fiha Tunes, ça n'a pas marché, fiha le Maroc, et cetera. Yufa-d belli uguren-nneɣ ttemcabin. Donc, c'est toujours un problème idéologique, c'est toujours, c'est les mêmes ingrédients qui ont fait que la dictature a vécu di Lezzayer, di Lmeṛṛuk, d'une certaine façon. Di Tunes aussi, même si Tunes, quand même, les Tunisiens, c'est un peuple plus émancipé, il faut le reconnaître. Ils ont eu la chance d'avoir Bourguiba, quoi. Exactement. Ouais. Effectivement, Bourguiba, yefka-as azal i tmeṭṭut. Donc, et puis, ma tefkiḍ azal i tmeṭṭut, tefkiḍ azal i tmetti, wagi, ça va de soi. Donc, les perspectives, Rachid, llant aṭas. C'est-à-dire, dans le cadre nord-africain, nekkini yeɛjeb-iyi yiwen n wawal yenna-t-id. Wagi, c'est très important, c'est dans le même contexte par rapport à la confrontation. Yenna-k, il faut que les débats soient apaisés. Il faut pas aller dans la confrontation, même envers le pouvoir algérien. C'est-à-dire, wid i yellan ass-agi deg unnar n tsertit, ça fait, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, parce que quand on s'engage dans des démarches politiques, dans des projets politiques, ilaq ad nili conséquent dans la démarche. Ilaq ad izwir leɛqel. Ilaq ad izwir leɛqel. Après, yeqqim-d le contenu, je respecte tous les contenus non violents démocratiques. Ama Ferḥat, ama Absolument. Kullec, les contenus. Kra n win ad d-yefken, ini azekka, di Lezzayer n talwit, ma yella Leqbayel bɣan ad sɛun tamurt i yiman-nsen, ad rebḥen tafat. Bɣiɣ kan ad iniɣ, c'est-à-dire l'importance, la chose la plus importante. Nekkni s Imaziɣen, on est des Méditerranéens, nḥemmu. C'est notre plus grand problème. Di leḥmu, mbeɛd, nesbeggen leḥmu-agi-nneɣ à tous les échelles. Ama les comportements sont assez agressifs, sont assez intenses. Donc, d acu i ɣ-yeǧǧan de recul. Ayen i ilaq ad nexdem ass-agi, ilaq ad nezwar leɛqel, akken d-nniɣ, i wakken kra n wayen ara nexdem, ad t-nexdem s leḥder. Ça veut dire, ma nxeddem pas, ilaq ad nẓer ɣef wacu nexdem, wanda nessewṣel azekka. Après, yeqqim les programmes, akk les programmes se valent. L'essentiel, ad nexdem yiwen di liser, di leqder. Climat apaisé, akken i qqaren s tefransist. Exactement. Ouais. Surtout leqder. Leqder, et puis di tugdut. On peut pas s'accommoder avec une démarche fasciste, hein, une démarche, on peut pas, tugdut, il est fondamental. Tanemmirt, Nurdin. Keččini ad tefkeḍ tamuɣli-inek ɣef wayen i d-yenna Saɛid Saɛdi, ayen icudden ɣer uzekka neɣ les perspectives démocratiques. Ɣef wakken fehmeɣ acu i d-yenna Saɛid Saɛdi di le discours historique-nni-ines du 6 novembre. Saɛid Saɛdi, akken i t-nessen nekkni d imeɣnasen n tugdut, nettwali Saɛid Saɛdi, leɛmer yessers tagecrirt, il n'a jamais abdiqué. Il est dans la perspective historique, c'est ce qu'il essaye de faire valoir dans son combat. Et puis, tamuɣli-ines, ɣef wakken fehmeɣ, Saɛid Saɛdi yenna-k ur nezmir ara imal n tmurt n Lezzayer, l'avenir de l'Algérie, neɣ de la Kabylie en général, de la Kabylie en particulier, neɣ n tmurt n Lezzayer, c'est la démocratie. Timura akk yegman, timura akk, aql-aɣ di tmurt n Marikan Ugafa, l'Amérique du Nord, nwala la démocratie. La démocratie, c'est la source de tout développement, c'est la condition sine qua non pour tout développement humain, économique, industriel, technique, technologique. Donc, il faut sécuriser d'abord la matrice démocratique. Ensuite, c'est sur cette matrice démocratique que vient une pétition électorale digne de ce nom, mais avant tout, avant tout, il faut sécuriser la matrice démocratique. Acu lmeɛna-s akken fehmeɣ, on peut pas s'en passer des préalables démocratiques. Fell-asen lmut, fell-asen tudert. Awal-agi yenna-t Saɛid Saɛdi, asmi tebda tegrawla-agi n 2019, mačči armi d ass-a nnan-ak on divise. Cfiɣ, waqila d BRTV i s-ixedmen tadiwennit. Tadiwennit, l'interview, cfiɣ yenna-d awal-agi, ma cfiɣ-as mliḥ mliḥ, Je vais le paraphraser, yenna-k ma ilaq ad nemderkal yid-sen, inselmen-agi, neɣ le pouvoir, ilaq ad nemderkal. Yenna-k fell-, wigi ur nettsamaḥ ara fell-asen. Ma mačči ass-a, ilaq ad nuɣal azekka. Donc, les préalables, si on aspire à la démocratie, tura ma yella bɣan ayen nniḍen, la dictature neɣ ccariɛa, wagi d ccɣel nniḍen. Mais si on se dit démocrate, la démocratie, il faut être conséquent. La démocratie, elle a ses bases, elle a ses principes. Tis snat, ilaq, tamurt n Lezzayer, tamurt, c'est le pays le plus vaste en Afrique. Le statu quo, wagi, on ne peut pas, tamurt n Lezzayer, on a le complexe du colonisé, donc, nɣil ayen akk i ɣ-teǧǧa Fransa yelha. Donc, akka yeṭṭfen tamurt si 62, donc ils ont copié, c'est une pâle copie du jacobinisme français, alors que c'est pas le bon exemple. Aql-aɣ di tmurt n Marikan Ugafa, c'est un pays fédéral, il y a beaucoup de provinces, mkul la province tettidir i yiman-is weḥd-s, d acu ddukklent deg yiwet n tmurt. Saɛid Saɛdi yenna-k belli ilaq tamurt n Leqbayel neɣ timura nniḍen n Lezzayer zemrent ad gmunt i yiman-nsent seddaw tecḍaḍt n tmurt n Lezzayer. On n'a pas le choix. C'est la perspective historique, même de l'Afrique du Nord, même les États africains du Nord, ilaq ad dduklen à un certain moment. Ça, c'est un vœu depuis la conférence de Tanger en 58. Donc, c'est une seule matrice, la même matrice, un destin commun. Donc, une matrice commune, un destin commun. Dagi i izemren ad ɣ-issukkes si les grands ensembles-agi de la géopolitique, ilaq imdanen ad dduklen. D acu, di tmurt n Lezzayer, la Kabylie, aytmaten, yenna-t-id Saɛid Saɛdi, c'est pas comme les autres régions d'Algérie. Ur tent-nif ara, on n'est pas meilleur, on n'est pas pire. D acu, on a nos spécificités. Ilaq mkul la région ad tidir s lemqadra dans son bassin, dans son milieu sociologiquement homogène. Tagrawla n 54-62, en pleine guerre de révolution, le congrès de la Soummam, yefra-tt di ṛṛay, yenna-k ilaq les six régions-agi sociologiquement homogènes, ilaq mkul yiwet elle va gérer, elle va s'autogérer. Donc, awal-agi, la régionalisation modulable, umi yessawal Saɛid Saɛdi depuis le congrès n 97, waqila, 97, yella si zik, yella si zik. Même le FFS, semman-as, les années 78, waqila semman-as le régionalisme positif, wiyaḍ semman-as la décentralisation. Le RCD, asmi yella Saɛid Saɛdi à la tête du RCD, semman-as la régionalisation modulable. Acu lmeɛna-s? Mkul la région tezmer ad tidir iman-is weḥd-s. D acu? On peut léguer les prérogatives à chaque région selon ses capacités de s'autogérer. Donc c'est ça la régionalisation modulable. Et ainsi, on va pas faire distinguer la Kabylie toute seule di tmurt n Lezzayer. Nessen akk adabu n Lezzayer, c'est le pouvoir, tamurt n Lezzayer, c'est l'État le plus militarisé d'Afrique. Ils n'ont pas la culture démocratique. Ur ssinen ara acu lemqadra izerfan n wemdan. Cwiṭaḥ n tmes, cwiṭaḥ n tmes, twalam acu yeḍran di tmurt n Leqbayel. Nejreḥ, mais ur nufi ara amɛawen. Ama si berra, ama seg nniḍen. Donc, ilaq ad nḥader, nḥader, ad neddu, Saɛid Saɛdi, il a appelé à la sagesse, à la fraternité, à sortir de cette vocation de martyr, à sortir des aventures politiques. Ilaq aytmaten ad nḥader mliḥ mliḥ, ama f tmurt n Leqbayel, ama f tmurt n Lezzayer. Tamurt n Lezzayer ilaq ad tt-id-imager sseɛd, tamurt n Leqbayel ilaq ad tt-id-imager le bonheur, la tolérance, la fraternité. D annect-agi i izemren ad issegmu tamurt n Lezzayer ama tamurt n Leqbayel. On mérite. Nos aînés, ils ont combattu le colonialisme français, ils ont payé un lourd tribut. Je pense qu'on a le droit à une part de bonheur dans notre pays. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, dɣa, ladɣa mi d-tuzɣeḍ tanqiḍt-nni icudd ameslay i d-yenna Saɛid Saɛdi, la décentralisation, d akken c'est très important que la Kabylie teḥkem s yiman-is, yenna-d yiwen wawal, s yis kfuɣ tadwilt-agi, ad t-id-smektiɣ, il est très important, et yenna-k belli, s'il s'avère qu'une communauté désire librement et majoritairement de vivre dans des sociétés soumises à des dogmes incompatible avec les valeurs démocratiques, elle doit pouvoir le faire à condition qu'elle ne les impose pas aux autres. Il y a pléthore de nations ou des communautés ou des États vivent sous des régimes juridiques différents. Gar-asen akka i t-id-tenniḍ, le Canada, les États-Unis, la Suisse, mačči d yiwet tmurt i yettɛicen sous des juridictions différentes gar les communautés ttilin di tmura-nsen, Belgique ar taggara. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, kečč i iqeblen tinubga-nneɣ. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt a Nurdin, kečč i iqeblen tikkelt-iḍen tinubga-nneɣ. Tanemmirt a Racid. Ma d kenwi d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ ar tura, ssarameɣ yeɛjeb-iken uskasi-agi d-wwiɣ akked Nurdin d Ṣaleḥ. Mazal wiyaḍ ad teddun, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.